Wa yanbaghi ay yastahillahu wa huwa hazinun muta'assifun nadimun ala fi'lihi. Dan sepatutnya bahwa minta halal ia akan orang yang diupatkan, padahal dianya itu yang gundah, lagi yang muta'assifun, berkeluh kesah, nadimun ala fi'lihi, lagi menyesal di atas perbuatannya. Ha, nyan watée tajak lakée meu'ah, bék meukaleuh ateueh. Ha, kiban cit, beubeutôi-beutôi tanyoe gundah. Ha, beumeurasa meunyeusal. Bék seukeudar meunan, lakée meu'ah, kaleuh. Lôn kheun lom, nyang penting ka lheueh lakée meu'ah. Ha. Nyan sepele that nyang meunan. Nyoe sibeutôi-beutôi beuserius tu. Beuserius, beumeunyeusal, lôn sika salah. Bukan tatu'oh kiban ureuëng nyang serius beuitem peumeu'ah. Beumeunan, beutôi-beutôi dari hati. Ha. Ka nyoe bék kira keu beungéh lom ilée. Nyoe kira beupuléh beungéh. Meuglah. Memang beungéh ilong paki hati, nyan kan tamita cara laén ilong. Ha, nyang peureulée, nyang peureulée nyan. Izil murai qad yastahillu liyazhara min nafsihil war'a. Karena orang yang ria kadang-kadang minta maaf ia, supaya menampakkan ia daripada dirinya akan war'a. Kadang-kadang dia kon ikhlas dalam kemah, hanya untuk penampilan mantong. Ha, meuteu'oh geutanyoe ka gét teuh. Jak peuleumah bak ureuëng geutanyoe ka war'a, han kaya teuh keu dosa. Nyan bék meunan. Tapi beutôi-beutôi dari até, kon hanya untuk tanampakkan geutanyoe ka berbuat, kon untuk nampak bak manusia berbuat baik. Tapi nyang talakukan nyang karena Allah, beutôi-beutôi dari hati dan menyesal, dasar penyesalan. Kadang-kadang na ureuëng hanya sekedar ria, peuleumah bak ureuëng. Dan nyang ka geulakée meu'ah, ka gét geuh. Wa fil batin la yakunu nadiman. Padahal dalam hati tidak ada ia itu yang menyesal. Ha, tanyoe tanampakkan di luar penyesalan, tapi até hana, faqad khalafa maksiatan ukhra. Maka sungguh melakukan maksiat yang lain. Ka munafék tanyoe. Luwa tanampakkan tanyoe menyesal, padahal dari hati hana, nyan tanyoe ka munafék. Han sesuai lahé ngon batin. Ka salah lom hinan. Nyan ban, ilée inti jih. Peue phon? Pertama, menyesal di ateueh keusalahan nyan tanyoe ngon Allah, ka talanggar aturan Allah. Nyang keudua, ka tazalimi manusia, maka lakée haleue bak manusia. Dua boh dosa. Ha, mangat untuk tateubiet dari dosa. Cuman ka, watée tapeugah hai peumeu'ah, pertama tausaha tamita cara nyang cara bri peumeu'ah. Ya kan? Hai cara bri peumeu'ah kon bék langsong gampang-gampang meunan talakée meu'ah. Lakée peumeu'ah apa? Lôn pokok jih ka lheueh kulakée meu'ah. Urusan peumeu'ah, nyan urusan droe, nyan sama hai peumeu'ah, ya. Pih ka tatueng até ilée, kan? Ha, meungon, ha, taberbuat baik ilée keu jih. Ha, teungoh gét-gét meunan kan, baru talakée meu'ah, beubiet-biet lom kan. Nyan ka tadoh puyueng-puyueng nyan. Meunyoe nyoe dek noe sangkoi lakée trom teuntèe. Ya bék ilée. Kai tamah peumeu'ah, ha? Ha. Nah, nyan ya inti masalah. Wa qala Al-Hasan, "Yakfihil istighfar dunal istihlal." Berkatalah Hasan, nah, Hasan Basri, meumada akannya istighfar tanpa istihlal. Ha, istighfar mantong. Nyoe geupeugah peundapat ka na cok ju ilée. Ha, keusimpulan dudoe. Wa rubbama istadalla fi dzalika bima rawa Anas bin Malik. Dan kadang-kadang mengambil dalil pada demikian dengan apa yang diriwayatkan oleh Anas bin Malik. Qala, berkata ia Anas, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berkatalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Kifaratu man ightabtahu an tastaghfira lahu." Kifarat orang yang engkau upat akannya, bahwa engkau minta ampun baginya. Jadi, talakée ampun dosa jih. Nah, jadi pada saat untuk kifarat ureuëng peue tanyoe tameuupat, nyan talakée ampun dosa ureuëng nyang taupat. Wa qala Mujahid, "Kifaratu aklika lahma akhika an tusniya alaihi wa tad'u lahu bi khairin." Kifarat makanmu akan daging saudaramu, bahwa engkau memuji di atasnya dan engkau berdoa baginya dengan kebaikan. Ha, jadi kifarat jih, dosa nyang tapeubuet, tameuupat bunoe, ha, ka tapajoh daging saudara teuh. Tapujoe-pujoe jih, lheueh nyan tameudoa keubaikan keu ureuëng nyan. Tabalek, barokon kheun tacela-cela. Tabalek tapujoe. Oh, lheueh nyan tameudoa untuk keubaikan keu ureuëng nyan. Nyan nyang inti jih peue keuneuk peugah. Meunyoe ka ipeumeuáh dari até, taseusali ngon Allah, nyan ka seuleusai, ka gleh. Hana lé itamong lam timbangan dosa. Cuman saboh teuk kon meunan. Meunyoe han mungken talakée meuáh han ipeumeuáh, payah tatamah keubaikan laén. Peue keubaikan laén? Nyang kheueh barokon tacela jinoe tapujoe, lheueh nyan tatamah tameudoa keubaikan keu ureuëng nyan, talakée amphon dosa dan sebagai jih. Supaya singoh di akhirat, watée geutimang, barokon ka geuhon keunoe, ka tamah geuhon keunoe. Ha, jadi geuikuti keubaikan, ha, akan keujahatan nyang ka lheueh talakukan. "Wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha." Ikuti kejahatan dengan kebaikan yang bisa menghapus kejahatan. Hana tameudoa, hana tajak bak kubu pih hana peue, barangkapat jih tameudoa. Sabab tameudoa bak Allah kon bak kubu. Kan? Ha, tajak jeuet, hana masalah. Tajak bak kubu, karena ureuëng lam kubu nyan neupeuteupeue lé Allah. Ha. Wa su'ila Atha bin Abi Rabah anit taubah minal ghibah. Dan dipertanyakan akan Atha bin Abi Rabah daripada taubat daripada upat. Ha. Ha, jadi, geutanyong, na ureuëng tanyong bak Atha bin Abi Rabah, "Kiban tataubat tanyoe meuupat?" Ha. Qala, berkata ia Atha, "An tamsya ila sahibika fataqulu lahu, kadzabtu fima qultu, wa zalamtuka, wa asa'tu. Fa in syi'ta akhadta bihaqqika, wa in syi'ta afauta, wa hadza huwal asah." Ya. Jadi, tanyong bak Atha, kiban tataubat daripada upat? Nyoe pendapat nyang kuat. Ha? Nyang leubeh sahih, yaitu tajak tajak meurumpok ngon ureuëng nyang taupat. Óh lheueh nyan tapeugah, "Lôn ka sulet, peue nyang lôn peugah nyan nyoe ka sulet lôn. Ha, hana beutôi ata lôn peugah. Lheueh nyan lôn ka lôn zalimi droeneuh. Ka lôn peubuat buruk keu droeneuh. Akui. Nah, man meunyoe droeneuh keundak, ka kheueh neucok hak droeneuh, ka kheueh lôn beudosa. Man meunyoe neutem peumeu'ah, neupeumeu'ah. Meunyoe hana neupeumeu'ah, kiban lôn peugah teuma. Tapi lôn ka salah." Ha. Nah, bah, nyang keu meunan tajak. Man ka meuteuk tapeugah ha si. Ha? Talakée meu'ah, hai tem peumeu'ah nyoe pasti keu peumeu'ah meutamah sakét até. Beureukan han taiteupeue nyoe ka iteupeue lom. Tamah sakét até. Ureuëng jih pih kon ureuëng peumeu'ah kadang. Nyan pakriban, nyan keuh ka keuh tapeubuet keubaikan laén nyan. Tatadarruk bak Allah Taala. Ha, tameulakée bak Allah teungoh uroe akhirat, teuneupeurumpok lé Allah. Ha, beuneuyue peumeu'ah bak jih deungon toe laén lé Allah. Ha, nyan keudeh tameulakée. Hana cara laén meunyoe kon bantuan Allah. Ata sit ka salah. Kuat that tamupat. Ya kan? Ha, keuh payah lagée, "Ya Allah, neupeuamphon dosa lôn singoh, beuneubantu lôn, ya Allah, di akhirat. Bri peumeu'ah dosa lôn." Karena singoh geupeurumpok lé Allah. Peue mantong na hak manusia laén, ha, nyang na bak geutanyoe, nyoe akai meurumpok. Tuntut. Peuseuleusai lé ata nyan. Meunyoe hinoe jeuet lewat le keusalahan, lewat na soe tuntut. Tapi meunyoe ideh, hana nyang lewat. Mubé ôk jeuet. Maka geupeugah, "Man ya'mal misqala dzarratin khairan yarah. Wa man ya'mal misqala dzarratin syarran yarah." Sedikit kejahatan akan han teusom. Maka peureulée taubat dari dosa. Wa qaulul qail, "Al-'irdu la 'iwada lah, fala yajibul istihlal minhu bi khilafil mal," kalamun dha'ifun. Dan perkataan orang yang berkata, "Al-'irdu, kehormatan, tidak ada ganti baginya, maka tidak wajib minta halal daripadanya dengan sebalik harta." Itu kalam yang dhaif, pendapat yang dhaif. Na ureuëng peugah meunoe, nyang wajib tabayeue meunyoe harta. Nyoe, nyoe kon harga diri, peue pasai jak bayeue. Ha, hana ngon bayeue jih. Ha, nyan salah pendapat nyan. Pakon? "Idz qad wajaba fil 'irdi haddul qazfi, wa tasbutul mutalabah bihi, wa tasbutul mutalabatu bihi." Karena sungguh wajib pada harga diri itu had tuduh, dan tetaplah menuntut dengannya had tuduh. Ha. Karena ureuëng menuduh gob mantong, menjatuhkan harga diri gob dengan tuduhan nyang keunong hak tuduh. Ha? Ha, keunong cambuk kadang. Pokok jih keunong hak tuduh, keunong takzir. Ha, karena tuduh-tuduh gob. Pakon? Menjatuhkan harga diri ureuëng laén. Ha, mupat lagée nyan cit. Nyan menjatuhkan ureuëng laén. Bal fil hadis as-sahihi ma ruwiya annahu sallallahu alaihi wasallam qala, "Man kanat li akhihi indahu mazlamah fi irdin aw malin, falyastahlilha minhu min qabla ay ya'tiya yaumun laisa hunaka dinarun wala dirhamun. Innama yu'khazu min hasanatihi. Fa in lam yakun lahu hasanat, ukhidha min sayyiati sahibihi, fazidat ala sayyiatihi." Malah dalam hadis yang sahih, barang yang diriwayatkan, bahwa sungguh Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata ia, "Siapa yang ada bagi saudaranya di sisinya kezaliman, baik pada irdin, itu harga diri, au malin, atau harta, maka hendak meminta halal ia akannya daripadanya, daripada sebelum bahwa datanglah hari yang tiada di sana dinar dan tiada di sana dirham. Hanya saja diambilkan daripada kebaikannya. Maka jika tidak ada baginya kebaikan, diambilkan daripada keburukan sahibnya, maka dilebihkan di atas kejahatannya." Nyan peugah lé Nabi. Soe-soe nyang na meusangkot paut ngon manusia, baik talukai keuhormatan jih, tabuka aib jih, Atau harta, na meukumat harta. Na harta gob bak geutanyoe. Boh mutang, boh tacue. Pokok jih nantong meukumat. Nyan jak lakée haleue beubagah. Jak useuha beuhaleue. Meunyoe na utang bayeue. Ha, meunyoe na harta jak pulang. Meunyoe na tamupat atau tazalimi peue laén, jak lakée meuáh beubagah. Bék sampai atra nyan meupuwoe u akhirat. Meunyoe ka meupuwoe u akhirat, nyan hideh hana lé ngon bayeue, hana lé harta ngon tabayeue. Nyoe uroe nyoe jeuet tabayeue ngon harta. Jeuet talakée meuáh. Singoh hana lé. Cara bayeue jih hanya geucok keubaikan tanyoe geujok keu jih. Keubaikan tanyoe nyang meuzalimi, geujok keu ureuëng nyang tazali. Boh tazalimi harta, boh tazalimi, nyan geucok keubaikan jok keu jih. Keupeue? Bayeue. Tasalah jameun. Na peumbayaran. Bayeue jih nyang keuh keubaikan nyoe. Man, kiban? Nyang keuh beuleu tapeubuet keubaikan. Tameudoa keu gobnyan, mangat deungon na tapeubuet keubaikan keu gobnyan, singoh uroe akhirat geurasa gobnyan na tapeubuet keubaikan. Singoh uroe akhirat tapeureumpok, geupeureumpok ngon nyoe peumeuáh. Karena ka tabuet baik keu gobnyan. Óh lheueh nyan, droe teuh seuleu-leu mungken tapeubuet keubaikan. Pakon? Untuk bayeue utang. Bék hana tinggai keudroe teuh. Man meunyoe han sép ngon bayeue utang, han sép keubaikan bak geutanyoe. Ngon bayeue, geucok keujahatan jih, geujok keu geutanyoe. Nah. Sehingga geutanyoe geuseksa deungon dosa-dosa nyang hana tapeubuet, teutapi dilakukan lé ureuëng nyang tanyoe zalimi. Ureuëng nyan geupeubuet dosa, hana geuseumayang. Ha. Geutanyoe na taseumayang. Pi kana teuga taupat, habéh han sép pahala geutanyoe geujok keu jih, ka keuh jok dosa jih keu geutanyoe. Ka geuseksa tanyoe. Seksa hana seumayang. Seksa hana seumayang pakon? Kon karena ureuëng taupat hana geuseumayang. Ya. Atau peubuet dosa laén. Karena dosa jih jok keu geutanyoe. Meunan cara bayeue. Man meunyoe bit tasadari keu han tamupat lé. Tamupat lom. Han, hai. Mangat tamupat ka. Tamupat jih mangat. Hana kata, "Oh, ka mangat, kiban mangat tamupat." Teuka teuingat keunan nyoe harôh. Teutuwa teukenan. Pulang kok sakét até teuh, han taupat. Ya kan? Peubuet brok, pas sakét até teuh. Ya pai taduek roh taupat. Pai nyan merugikan diri sendiri. Wa qalat Aisyah radhiyallahu anha limratin. Qalat li ukhra, "Innaha tawilatu zaili. Qad iktabtiha fastahilliha." Ha. Berkatalah Aisyah radhiyallahu anha bagi seorang perempuan yang berkata bagi yang lain, bahwa sungguhnya itu panjang zaili, panjang selendang. Panyang ija krong. Ji panyang that ija krong. Hai keuneuk peugah ureuëng manyang, até ka panyang ija krong ka panyang aki. Maksud jih, ku panyang jih. Tapi nyan bahasa menghina. Peue kheun lé Aisyah bak ureuëng inong nyang komentar keu ureuëng inong laén? Oh, ku panyang jih. Ha, lagée runong ureuëng nyan meunan lah. Ha, nyan ka taupat jih, jak lakée meuáh lé. Ka neupeurintah lé Aisyah, jak lakée. Jadi, bék that komentar-komentar keu goe nyoe. Duek tuét ureuëng, kok panyang jih, kan? Ha. Peue jih bahasa menghina. Saban dit. Mupat nyan hana meucéh ngon tutoe, tuléh ngon sikap, kan? Ha, ngon sikap. Ha, ureuëng hana paih punyueng, ka tapaih mat bak punyueng, kan? Tapeuisyarah keu ureuëng jih, kan? Atau nyoe ureuëng capie, Tapeucapi-capi droe tanyoe. Hana takomentar, upak nyan. Bahasanya hana meucéh bahasa lisan. SMS saban cit. Ha. Dan leubeh brat nyan tinggai. Fa izan la budda minal istihlal in qadara alaihi. Maka ketika itu tidak boleh tidak daripada minta maaf. Kesimpulan jih, mesti minta maaf. Ya, peuhaleue ada. Ha, in qadara alaihi, jika sanggup atasnya. Meunyoe mungkin dia lakée meu'ah, nyan yak lakée meu'ah. Fa in kana ghaiban au maitan, ha, maka jika ada itu yang gaib, ka jiôh ka jak meurantom tatupai talé. Au maitan, atau ka meuninggai. Kiban cara? Fayambaghi ayyukatsira lahul istighfar wad du'a. Maka sepatutnya bahwa memperbanyak baginya istighfar, lakée ampun dosa. Kadang kepada, "Ya Allah, neupeuampun dosa ureuëng nyang na hak jih ateueh lôn. Waliman lahu haqqun alaina." Neupeuampun dosa ureuëng nyan. Wa doa, dan meudoa keu ureuëng nyan. Mudah rezeki geuh, meumudah urusan geuh. Pokok jih kebaikan, dan peubuet kebaikan keu ureuëng nyan. Wa yukatsiru minal hasanat, dan memperbanyak daripada kebaikan. Itanyoe pih payah takara tapeubuet kebaikan. Ha, singoh watée geuweuek, beuleubeh tinggai keudroe teuh. Hai tanyoe le utang keu meujeuet tamita. Pertama, untuk bayeue utang, nyang keudua beuna tinggai. Uroe akhirat keu nyan di, nyoe kira tanyoe jeuet mupat nyan beudeuh that jeuet tameureutéb. Tameureutéb keudroe, tabuet kebaikan nyoe, buet kebaikan jih, pakon teuga tanyoe peubuet pajai utang nyoe. Pakon leupah jeuet mupat. Nyoe han lé tapi kali tabeuet-beuet. Pi jameun kiban keuneuk mupat kuboh-kuboh babah teuh. Ya kan? Watée tahitong le watée tapakek tamupat ngon tameureutéb. Nyoe siat tameureutéb teungeut laju. Ya, jeuet tamupat, teungeut-teungeut jaga teuh. Segar teuh. Ya kan? Meuhan le dosa ngon ibadat. Watée ka lagée nyan, nyan payah karat. Peubuet keubaikan ju beuleu. Beureukan watée tapakek tamupat, inoe watée tapakek untuk keubaikan. Ha, tabalik. Ka, nyang kampung, eh? Nyang keumeunan ju. Soe nyang hantom mupat lagée nyoe? Ada dah, beusidroe dah, waduh na. Ya kan? Pakon ju mupat. Sakét até teuh. Su'um teuh. Ya kan? Habéh ta-eu. Hawa teuh. Hawa teuh sijih beujatuh hi. Macam sebab tu. Maka, nyang keuh, lagée nyan, lakée meu'ah. Han teupat lakée meu'ah, hana tuho ureuëng lé. Pulom tatusoe lé kan. Nan upat soe, hai na nyang teuingat teuh tatusoe, nyang hana tatusoe leubeh le. Ha, hana tatusoe lé, pat lakée meu'ah. Jangankan gobnyan, lam ulée hana tuho lé kan. Han tusoe lé ureuëng. Nyan ka keuh beuleu istighfar. Beuleu meudoa istighfar keu ureuëng nyan, istighfar keu droe teuh, dan meudoa keu ureuëng nyan, dan meudoa keu droe teuh, lé nyan beuleu peue mantong keubaikan lakukan. Lagée peugah Nabi bunoe. Bahaya meunyoe hana seuleusai inoe donya, singoh geuseuleusaikan di akhirat. Kiban cara seuleusai akhirat? Ubena keubaikan tanyoe geujok keu sesuai deungon keuzaliman tanyoe. Oh han seb keubaikan, geujok dosa jih tanggong ureuëng nyang zalimi. Fa in qulta, fatahlil hal yajibu. Maka jika engkau kata, maka memaafkan, peuhaleue adakah wajéb? Watée ureuëng jak lakée meu'ah, na wajéb tapeumeu'ah? Hana. Wa faqulu, maka aku kata, Imam Ghazali, la, hana wajéb. Lôn ka lôn kheun keu droeneuh, peumeu'ah. Jeuet hana, hana peumeu'ah lôn. Hana wajéb peumeu'ah. Arti jih ureuëng nyan meunyoe hana geupeumeu'ah, hana dosa geuh. Kiban? Meunyoe peumeu'ah leubeh göt. Maksud jih meunyoe hana geupeumeu'ah, hana dosa. Meunyoe peumeu'ah nyan na pahala peumeu'ah. Sigeuyue, teutapi hana wajéb peumeu'ah. Ha, lôn na lôn kheun keu droeneuh peumeu'ah. Wajéb. Wa li'annahu tabarra, karena bah sungguh memaafkan, nyan tabarra. Lagée ureuëng meuseudeukah. Tapi ka geutabi, ya, hana ka keu hana, nyan hak tanyoe. Ha. Tapi bèk cok kesimpulan, oh, meunyoe meunan, huköm ahli, bèk meunan. Nyoe keu geuneuk peugah huköm. Eh? Hana wa. Wa tabarru' fadlun, dan tabarru' itu fadlun, kelebihan. Ha, artinya karunia kebaikan tanyoe. Meunyoe talém lakukan, itu sebuah kebaikan. Watée geupeumeu'ah nyan kebaikan ureuëng peumeu'ah. Meunyoe tapeubuet, berarti tanyoe ka tapeubuet kebaikan. Tapi kon kewajiban. Walaisa biwajib. Ha. Dan tiada ia dengan wajib. Walakinnahu mustahsanun. Ha. Dan tetapinya itu mustahsan. Itu sangat baik. Nyan perbuatan baik. Memaafkan, buet gét nyan. Meunyoe peureulée beujeuet keu ureuëng gét, lakukan buet gét. Berarti tanyoe orang baik kalau memaafkan. Ha. Cuman watée hana wajéb meunan, ka hana geupaksa lé Allah peumeu'ah. Tapi nyan lé ureuëng nyang berdosa, meumasalah meunyoe hana peumeu'ah. Meukiban cara, wasabilul mu'tazir ayyubaligha fi tsana'i alaihi wa tawaddudi ilaihi. Jalan orang yang meminta maaf, nyang peurunoe cara, kiban cara mangat ipeume. Ha, bèk langsong aju, hai lôn deungon aku, na ukheun baroe, na ukheun keudroe, meu'ah beuh. Ha, nyan urusan nyang pokok jih, lôn ka lôn lakée meu'ah, peumeu'ah, meu'ah, han, han. Nyan keuh meunan cara. Ya, meutamah sakét até. Hana kupeureulée pih meu'ah droeneuh. Nyan lom tamah. Peumeu'ah bèk neuh. Kan meunan. Nyan han glah tu. Karena memaafkan nyan beutôi-beutôi peumeu'ah dan dari hati. Puléh até. Meunyoe peumeu'ah bak lahé, lam bak até gohlom nyan hana glah. Ha, beudari até peumeu'ah. Kiban cit jalan orang yang meminta maaf, bahwa mubalaghah ia pada memuji atasnya dan saling menyintai kepadanya. Ya, nyan beuleu tapujoe jih, tapeuék-peuék, tapeugah kebaikan-kebaikan gobnyan. Pujoe-pujoe ilée, tapeue gobnyan, sisi peue na baik gobnyan, taceukeuk, tapeugah-peugah kok gét droeneuh. Lheueh nyan na ureuëng peugah laén gét keu gobnyan, tasampai bak gobnyan sijih, pih kudeungoe ureuëng laén peugah keu droeneuh, pah hebat droeneuh. Keu ayeue droe, keu pokok jih buru bulée keu. Lheueh nyan wa tawaddudi ilaihi, saling menyinta. Dai, tanyoe tanampakkan, tanyoe seunang keu gobnyan. Sayang keu gobnyan, beudeuh sikap tanyoe. Ya, watée ka akrab, ka mangat até, ya, nyoe barô. Hai, neupeumeu'ah dah ureuëng nyan. Aduh. Laén kupeumeu'ah nyoe droe keuh. Ya, ya, baik ka bagak até. Lôn hana jadi, ka bagak até lôn hana dendam ureuëng ka. Ka macam dum pakai até ka mangat. Nyoe kan teungoh bri gen dalam kemah. Nyan mita cara kan. Berbuat baik lé. Ngon ureuëng nyang pulaé lé dudoe baru. Wa yulazimu dzalika. Dan mulazamah demikian, bék tiga, sambung-sambung. Bék tiga tapeubuet langsong aju hana, tasambong-sambong, bah droe pih tapeubuet, singoh tapeubuet lom, singoh tapeubuet lom, nyang taeu ka gét paih, ka akrab, ka saling menyayangi, kan? Nyan dudoe. Ban lakée teuma. Insya Allah, meu'ah. Man meunyoe brat, beubrat dalam lakuan nyan. Hai nyan, hai pane dak ureueng hana geuh kai pih na. Nyoe ka mangat até gak keudroe. Ya kan? Ha, mun ka mangat até, tiang doh peubeungéh droe geuh watée ka tu'u. Keupeue mulazamah hatta yatiba qalbuhu, sehingga bagus hatinya. Seunang até keu tanyoe, mangat até keu dah. Fa illam yatib qalbuhu kana i'tizaruhu wa tawadduduhu hasanatun mahsubatun. Maka jika tidak bagus hatinya, adalah i'tizarnya, minta maafnya, dan mencari cintanya, itu kebaikan yang dihitungkan baginya. Yang mukabalah dengannya akan buruk ghibah di hari kiamat. Oh, tateukeudi meunoe, ka hék tapeubuet gét keu jih. Taberbuat baik, macam kebaikan. Meusambong-sambong tapeubuet. Tujuan mangat até jih beupuléh. Maksud jih makna maaf. Jih tutôi peumeu'ah, até puléh keu nyoe. Ha, hana lé teusakiti até. Tateukeudi hai tem, teutap sakét até, gesa até. Tabuet-buet ju peulaén, ya até jih gesa, mai, teutap sakét até, nyang nyan hai tem peumeu'ah lam até. Nyan kana fahla tanyoe. Fahla usaha. Bunoe tausaha tapeubuet gét keu jih. Nyan mandum berfahala karena atra nyan atra neuyue lé Allah dalam rangka geutanyoe mangat amphon mangat peumeu'ah. Mandum doh han di peumeu'ah. Kana fahla peubuet. Fahla nyan ka jeuet keu bayeue di uroe kiamat. Ha. Karena kebaikan nyan pembayaran, sigoe watée geutimang tanyoe ka tamah kebaikan. Ya rugoe han. Wa kana ba'du salaf la yuhallilu. Dan adalah sebahagian orang salaf itu tidak menghalalkan ia. Nyoe na generasi awai. Boh para sahabat tabi'in, na ureueng meunyoe geuzalimi geuh nyan han peumeu'ah. Ha, han tem peumeu'ah. Qala Sa'id bin Musayyab, berkata Sa'id bin Musayyab, "La uhallilu man zalamani." Ha, nyan sahabat Nabi, "Tidak aku halalkan orang yang menzalimiku." Ureueng zalimi lôn han peumeu'ah. Ya, peugah kan. Man tapeugah brôk akai. Oh, bèk meunan jalan, bèk peugah-peugah keu brôk akai. Ti geupeugah meunan supaya ureueng bèk gampang-gampang menzali. Meunyoe phon kon tapeugah, hana bupu tapeubuet ju, jangankan ata nyang ka lheueh ukeue-ukeue peumeu'ah. Nyang keu sabe-sabe peubuet brôk keu tanyoe. Wa qala Ibnu Sairin, berkata Ibnu Sairin, "Inni lam uharrimuha alaihi, fa uhalliluha lahu." Ha, peugah lé Ibnu Sairin, pat alasan nyang peumeu'ah. "Aku tidak mengharamkan akannya ghibah di atasnya. Maka aku halalkan akannya baginya, akannya ghibah baginya." Hai nyang peuhareuem ghibah ilôn hana, nyang peuhareuem Allah Ta'ala. Peue urosan ilôn nyang peuhaleue. Ya, ya, ya. Allah geupeuhareuem, peue pasai ilôn lôn peuhaleue. Allah geutam, ilôn lôn peumeu'ah. Ya, alasan nyan. "Innallaha harramal ghibah alaihi." Bah sungguh Allah mengharamkan ghibah atasnya. Allah geupeuhareuem ghibah ateueh jih. "Wa ma kuntu liuhallila ma harramallah abadan." Tidaklah aku menghalalkan apa yang telah diharamkan oleh Allah selama-lamanya. Nyan maksud jih keupeue peugah peundapat nyan. Peugah peundapat nyan kon beurarti tanyoe tabeusikap lagèe nyan. Nyang geuyue teutap yue peumeu'ah. Tapi sebagai dalil bahwa peumeu'ah nyan hana wajéb, sehingga na ureueng nyang baik-baik bersikap hana maafkan nan. Jadi nyan na alasan droe geuh. Tidak peusalah. Fa in qulta, maka jika engkau kata, fama makna qaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Yanbaghi ay yastahillaha." Maka apa makna kheun Nabi sallallahu alaihi wasallam, sepatutnya bahwa menuntut halal akannya. Wa tahlilu ma harramallahu ta'ala ghairu mumkinin. Dan menghalalkan apa yang telah diharamkan Allah Ta'ala itu tidak mungkin. Jadi kesimpulan jih bu meunoe. Allah ka neupeuhareuem upat. Peue makna tajak tuntot haleue? Sementara Allah ka neupeuha-, Nabi peugah, meunyoe ata hareuem nyan ka tapeubuet, tausaha peuhaleue. Peue tarobah hareuem nyan keu haleue? Kon meunan. Peue makna jih? Fanaqulu, maka kami maksud, al-muradu bihi al-afwu anil mazlamah. Maksud dengannya memaafkan dari kezaliman. Kezaliman itu haram. Makna menghalalkan kon tapeuhaleue nyang zalim nyan, tapi memaafkan nyan maksud peuhaleue. Peumeu'ah nyan keuh, kon meurubah hukum. La ay yanqalibal haram halalan. Tidak bahwa membalikkan yang haram akan yang halal. Kon ata nyang hareuem tapeuhaleue tanyoe. Makna jih, hareuem teutap hareuem. Tapi untuk meuglah dosa dari hareuem nyang berkaitan ngon manusia, memaafkan. Wa ma qalahu Ibnu Sairin hasanun fit tahlil qablal ghibah. Dan barang yang berkata akannya oleh Ibnu Sairin itu bagus pada menghalalkan sebelum ghibah. Fa innahu la yajuzu lahu ayuhallila li ghairihi al-ghibah. Maka sesungguhnya tidak boleh baginya bahwa menghalalkan bagi lainnya akan ghibah. Mana geupeugah lé Ibnu Sairin likot? Nyang geupeugah bunoe. Peue peugah, "Ilôn han lôn peuhareuem, han lôn peuhaleue ureuëng zalim ilôn." Nah, nyan hana peuhaleue ureuëng zalim ilôn, nyan sigohlom dizali. Maksud jih keuneuk peugah aju nyoe kah teungoh meunyoe keuneuk zalimi lôn kupeuhareuem beuh. Han jeuet tapeuhaleue. Cuman watée ka ipeubuet tapeumeu'ah. Sigohlom ipeubuet bék tapeugah aju nyoe soe-soe nyang upat lôn singoh peumeu'ah, awai lôn peumeu'ah neupeubuet. Nyan saban lagée tayue peubuet ureuëng peubuet dosa. Nyan han jeuet. Maka hana boleh tapeuhaleue bak ureuëng laén untuk, ha. Sidroe singoh watée neuupat lôn nyang kupeumeu'ah. Kukeue watée droe neuupat lôn, lôn peumeu'ah, nyan dosa teuh. Pakon? Geutanyoe ka tajak yue geuhnyan berbuat haram. Tak rida keu geuhnyan berbuat haram, walaupun ateueh tanyoe. Han jeuet. Ha, lagée ureuëng meunoe, tanyoe jak cue pancuri tamong lam rumoh tanyoe. Jih buet jak ceumeucue nyan na hareuem. Icue ata geutanyoe. Nyan kiban tasikapi. Jeuet, alah, bah icue keudeh. Barang geutanyoe jeuet taidin, tapi buet jih ceumeucue han jeuet. Han jeuet taidin, payah tam larang jih ceumeucue. Payah peugah, "Ai, bék kacue ka lakée jih mantong." Pakon ceumeucue ha? Hareuem. Hai, musom, ya cok, kan? Hai, neuk ceumeucue, hai, ka lakée jih mantong. Bék kacue. Nyan ka glah dosa tanyoe. Tapi, meunyoe tabiarkan jih ceumeucue, walaupun ata geutanyoe, tanyoe berdosa membiarkan orang lain berbuat dosa. Rida ngon keumungkaran, dosa. Setuju tanyoe. Jih ceumeucue nyan setuju. Mai lôn kon hak setuju sabab icue ata lôn. Tanyoe hak setuju barang geutanyoe tapeuhaleue keu jih, tapi han jeuet tasetujui jih ceumeucue. Ha, ureuëng yue pat tanyoe, memang hak geutanyoe tapeumeu'ah, tapi han jeuet tasetuju jih mupat, walaupun ateueh tanyoe. Hai lôn, lôn kon kupeumeu'ah. Karena buet mupat nyan larangan Allah. Ha, keumungkaran, han jeuet tasetuju. Masalah keunong ateueh geutanyoe watée ka beukaitan ngon geutanyoe tapeumeu'ah, nyan hak tanyoe. Boh man? Meu'oh kan? Geutanyoe meukat keudeh ta-eu ureuëng jak cue ata geutanyoe. Dot tapeumeu'ah yue keudeh kacok yue keudeh beh tu. Nyan kiban keusimpulan jih. Jih hana lé dosa harta tanyoe, hana meuikat lé dosa ngon harta tanyoe kareuna ka tapeumeu'ah. Tapi dosa jih ceumeucue mantong. Dosa tanyoe hana tham jih ceumeucue, dosa teuh. Bom. Tatham jih ceumeucue kareuna Allah, tapeumeu'ah barang geutanyoe nyan memang hak tanyoe. Ha. Hanjeuet tapeugah, "Ilôn hana dosa, peue dosa meujih cue barang lôn? Keu lôn ka peumeu'ah." Ha, cok ju keu jih niet seudeukah, kana pahala lom. Beutôi. Teutapi, keumungkaran jih peubuet, nyan hana tatham. Dosa teuh. Dosa jih ipeubuet mungkar iceumeucue, dosa geutanyoe hana tatham jih ceumeucue. Nyang beutôi pakriban? Hai, bèk kacue. Ka lakèe mantong. Ha, cok. Keupeue kacue tadi? Nyan ka beutôi. Dosa meuseudeukah na, dosa amar ma'ruf nahi mungkar na deh. Jih hana beudosa ilèe, hana beudosa. Peue? Ka jeuet nyan. Wallahu a'lam bissawab, wa ilaihi marji'un.